Okurga ahari wa kabiri orw'esabiti erikwija ebiro 10 okwezi kwa kabiri omwaka gw'2026 abeegi boona nibija kuba bari omu mashomero ahabwa tamu y'okubanza eramare ebiro 89 kandi erije kuhwa ahari kibanza okwa kataano omwaka gw'2026. Nobu abazaire bingi barabe nibahumurikisa abaana baabo omu mashomero ah'izooba ery'okubanza ahabw'etamu y'okubanza hariho abazaire abarikwoshesa abaana kandi Johnson Bakunda orikukurira eby'obwegyese omuri Banda Municipality nagira ngu eki nikireetera abaana bashoma kubi kandi n'okukora kubi omu bizaamu byabo. Ba TV egi n'abahurikiza baayo ekinkumanya ngu nikitwongera amaani kitwara engeri yiitu omu bazaire boona omu bantu boona enkunu z'obwegyese ahabw'okwenda ngu twongere kuheereza amaani abeegi biitu bongere kuguma nibakora kurungi munonga. Mwenu munkirize ntwara omugisha gw'okushoboorera performance yiitu nk'Ibanda Municipal Council. Twine okwesiima ahabw'okuba ebigyezo biitu y'abaana biitu boona basitamire ebigyezo byona basize kurugayo. Bamwe ahari bakuru b'amashomero muri Banda Municipality abitugambireho nabo nka Tayari West nibagira ngu betebekanise kurungi kutandika kwa tamu y'okubanza kandi nibashaba abazaire kukora ogwabo. Abaana ebiri 10 amashomero goona Ministry of Education ekateeraho ngu amashomero gigure orwa kabiri ebiri 10. So nintero omuranga abazaire biitu boona narisi abazaire boona bikikwataho kugira ngu omwegi obanza checking package ye ishomero eri yamuhire orebe omwegi akozere package yagiheza kora abagihereze amashomero tukufa kutwara omwana ukamutekayo utashashwireho ka part ka school fees koza aba amashomero ngandi genda kugura purchasing ebyo kuriya kugura scholastic materials. So mwena nintero omuranga kugira ngu at least ugere ka part ka school fees ko washashura then kiyambe abakuru b'ishomero administrators b'amashomero kureka ngo batandika bagura ebyo kuriya bagura n'ebindi bafa abeegi biitu. Twetebekanise abasomesa boona nibagaruka bariyo nibakola schemes of work, bariyo nibakola lesson notes, working on classroom environment ahead of the official opening of term 1 that is due next week. So for us we are well prepared. Then a message ya abazaire of course abekizibu somero y'abaana litandika abaana boona tebakutandikiramu. So as a school we find it hard. Amakuru aga gashakwa Ruth Ninsima omuri Banda.